Artinya apa? Artinya satu riwayatnya ditafsirkan dengan riwayat yang lain. Dikorelasikan, bukan dipertentangkan. Nah, dalam video itu digambarkan bahwa Nabi sangat kejam. Malahan dalam video itu ada cerita bahwa salah satu sahabat hoyong nikah, ingin menikah. Tetapi tidak mampu untuk memberikan mahar. Sampai Rasulullah SAW memerintahkan kepada sahabat tersebut untuk merampok. Masa Rasul kita merampok? Akhirnya sahabat tersebut merampok dalam cerita. Jadi kesimpulan di akun-akun tersebut adalah akun-akun propaganda, pembusukan terhadap Nabi Muhammad. Nah, sehingga salah satu caranya kita melaporkan akun-akun itu yang pertama. Yang kedua, kita sebagai orang mukmin muslim justru harus memperbanyak akun-akun versi kurang. Kita memperbanyak akun untuk mengcounter hal-hal yang justru menyerang agama Islam. Makanya abdi mah secara pribadi tidak sependapat. Jika ada orang yang masuk agama Islam, mu'alaf, anjeunna non muslim asalnya, kemudian masuk ke dalam Islam, sudah masuk dalam agama Islam, ku urang teh ditangkap. Artinya ditangkap teh kurang teh di pasihan panggung, speaker, di pasihan panggung disebut ustaz dan sebagainya. Saya kurang sependapat. Karena apa? Karena tatkala dia diberikan mic, bari ilmunya tidak punya, apa yang dia bicarakan? Pasti ngagogoreng bekas agamana, ngagogoreng mantan. Apa sebabnya? Sebab tatkala ada mu'alaf masuk ke dalam agama Islam, kemudian yang dia bicarakan adalah keburukan agama lalunya, masa lalunya. Maka secara otomatis ada orang mukmin yang kemudian murtad, asalnya Islam, lebet agama sanes murtad ya. Pada melana bakal kumaha? Bakal ngagogoreng Islam. Nah, tatkala agama orang digogoreng sanajan kumantan, kumaha rasana? Nyeri hati, sakit hati, perih. Makanya saya kurang sependapat. Jika ada mu'alaf diberikan panggung. Tos saya mu'alaf masih nangaos. Diburukan malahan masuk diajar ikro. Pepatahan di Quran seperti ini. Tauhidnya seperti ini. Di lempeng jangan diberi apa? Panggung. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe. Sekarang itu di dunia maya sedang ramai. Terutama ada akun anu namina sunnah Nabi. Di YouTube, akun nate sunnah Nabi. Eta teh memancing orang untuk mensubscribe. Ngiringan nonton karena akun eta. Padahal pas diklik isi video nate, konten-konten nate berisi tentang cerita animasi kartun Nabi Muhammad. Pan tos janten aturan salaku jalmi anu iman Islam diharamkeun ngagambarkeun ngasurohkeun Nabi Muhammad ku perkara anu kumaha oge. Naon margina? Margi Nabi Muhammad teh nabi anu pangsampurna sampurnana. Tingawitan jisimna dugi ka akhlakna teh pangsampurna sampurnana. Upami digambarkeun kana bentuk tangtos nimbulkeun kacacatan. Contoh, aya hiji istri, saur abdi geulis catang tos saur batur mah geulis. Aya anu resep mancung, aya anu resep pesek. Anu mancung oke rupi-rupi pan, aya anu mancung ngeluh jiga manuk. Aya anu mancung teh bangir, aya anu mancung teh ngajere bebeng sareng hanap-hanapna ageng rupi-rupi ari karesep jalmi. Tah, sedengkeun Nabi Muhammad itu ialah makhluk yang sempurna. Tidak ada kesalahan, tidak ada kekurangan dalam sosok Nabi Muhammad. Sehingga tidak boleh digambarkan. Komodei, apalagi jika Tuhan, apalagi jika Allah. Nah, justru diharamkan, ngagambarkeun, ngajisimkeun Allah, Rasul. Margi ku digambarkeun mah bakal aya kakirangan. Nah, cenah ieu na kitu. Anu resep nanti teh udah non rahang gitunya aya anu resep lancip, aya anu resep dina gadona teh beulah, aya anu henteu, aya anu resep kana karang, aya anu henteu. Tah upami digambarkeun bakal nimbul kakirangan, nimbulkeun kakirangan.
Eta hiji dina akun naon sunnah Nabi. Nu kadua ternyata eusi cariosanana ge, eusi cerita filmna teh justru ngahina, justru ngafitnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didongengkeun dina eta kisah teh. Pertama ngawitan nonton mah trojol ayat Al-Qur'an heula. Tapi ayat Al-Qur'ana dicanakan ayat-ayat anu sesuai sareng kahoyong anjeunna. Ayat-ayat tentang bahwa Islam teh galak, Islam teh jahat, Islam teh kedah merangan, Islam teh itu, Islam teh ieu. Kemudian setelah itu baru bercerita Nabi Muhammad ngarampok, Nabi Muhammad pedofilia, terang pedofilia? Pedofilia teh resep ka istri di bawah umur, resep ka budak leutik. Nabi Muhammad tukang ngumbar syahwat. Pokoknya mah sanes kanten kaawonan, segala rupa keburukan diterapkan kepada Nabi Muhammad. Dina akun eta teh. Matak aya di YouTube teh sedang ramai. Akhirnya karena ramai banyak orang mengadu ke MUI. Alhamdulillah MUI sudah bertindak, ormas-ormas Islam pun sekarang sudah bertindak. Muhammadiyah, NU, Banser, Jamiatul Wasliyah dan seluruh ormas Islam melaporkan ke polisi, ke Bareskrim. Bareskrim dengan divisi cyberna sekarang sudah bertindak. Yang jadi masalah, kumargi YouTube itu punya aturan sendiri. Tidak di bawah pemerintah. Kalau TV itu di bawah pemerintah. Jika ada TV melanggar etika, melanggar kode etik televisi, akan ditegur oleh Komisi Penyiaran Indonesia. Menurut wae bisa saja izinnya dicabut. Gitu. Tapi kalau YouTube gak bisa. Kalau YouTube ditutup, maka sadayana seluruhnya tertutup. Tidak ada akses YouTube di Indonesia. Tidak bisa dipilah-pilah. Nah, bagaimana atuh caranya? Dengan cara melaporkan kita kepada pihak YouTube. Hey YouTube, tah akun eta teh diomongin ya. Akun ini adalah akun yang dapat meresahkan masyarakat. Nah, ke YouTube bakal ditindaklanjuti. Nah, pemerintah mengadu ke YouTube. Kemudian sekarang pun para netizen sudah melaporkan akun itu. Margi dari setiap video itu suka ada laporkan. Jika kita tersinggung atau merasa bermasalah dengan video yang sedang ditayangkan, kita bisa mengadukan video tersebut. Alhamdulillah, akun sunnah Nabi sekarang sudah ditutup oleh YouTube, di take down. Namun beberapa video masih beredar. Akunnya mah tos aya tah. Tapi videonya masih aya, masih biasa diakses. Aya seperti video yang masih bisa dilihat. Nah, mudah-mudahan ke depan mah seluruh videonya pun dihapus. Dan setelah diselidiki, ternyata akun ini teh bukan satu-satunya akun, masih banyak akun yang lain. Akun aslinya itu akun yang berasal dari Amerika Serikat. Di Amerika. Nama akun aslinya itu Nabi Asli. Cek di YouTube, Nabi Asli. Akun berbahasa Inggris, cerita Nabi tentang memakai bahasa Inggris. Tapi ceritanya sama. Jadi video di sunnah Nabi itu ternyata video versi bahasa Indonesianya. Versi aslinya berbahasa Inggris. Akunnya Nabi Asli. Kemudian akun Nabi Asli untuk melebarkan sayapnya membuat channel-channel lain. Pertama, channel versi berbahasa Indonesia, akunnya Sunnah Nabi. Channel berbahasa India, nama akunnya Nabi Asli Indi. Channel berbahasa Rusia, nama akunnya Nabi Asli Rusia. Channel berbahasa Spanyol, nama akunnya Nabi Asli Spanish. Isinya sama, videonya pun sama, cuman berbeda bahasa. Didubbing jantan nu nyariosna teu bahasa Inggris deui tapi nganggo bahasa Indonesia, nganggo bahasa Rusia, nganggo bahasa Spanyol, India gitu, sareng sagarupi. Nah, akun anu di Indonesia sekarang sudah di take down. Tapi keempat akun yang tersisa itu belum dicabut, belum di take down. Nah, kita umat Islam berkewajiban bukan hanya melaporkan akun yang ada di Indonesia saja, tapi seluruh akun anu tadi. Apa sebabnya? Sebab akun itu berisi tentang fitnah tentang Nabi Muhammad. Salah satu contohnya
Aya video terbaru. Video nate judul nate Nabi Muhammad sang penyiksa istri. Upami dihartoskeun. Bahasa Inggris. Didinya ngalampirkeun ayat tentang istri anu nusuk. Bahwa ajaran Islam itu ajaran anu ngajarkeun neunggelan pamajikan. Tah ieu ayatna. Wadribuhunna teh lamun istri nusuk nasehatan. Lamun teu bisa dinasehatan pek teungeun, kan gitu. Nah, tanpa mengutip tafsir. Kan Al-Qur'an itu henteu hanya tekstual, ari tekstual teh saterlekna artinya henteu. Tetapi harus ditafsirkan. Saha anu tukang nafsirkeunana? Para mufassir, ulama yang berkompeten untuk menafsirkannya. Para ulama, para mufassir mengartikannya di mana? Ditafsirkan dengan ayat yang lain. Ayat Al-Quran iya ditafsirkan ke ayat itu. Jadi sesungguhnya tidak ada ayat yang bertentangan. Tetapi antara ayat satu dengan ayat yang lain itu saling menjelaskan. Saling menjelaskan. Jadi tafsir ayat bil ayat. Ayat deui tafsir ayat dengan hadis. Tidak begitu saja terlekna artina kitu, tapi Nabi Muhammad memberikan penjelasan kepada para sahabat. Maksud ayat ieu teh ieu. Begitupun juga dengan hadis. Hadis pun tidak bisa diartikan secara tekstual. Matak teu kenging upami urang diajar kana tarjamah. Teu kenging diajar kana tarjamah. Ari tarjamah teh hartosna, ari hartosna mah arti dari terlek kata eta. Belum tentu maksud dan tujuan ayat itu sama dengan arti terlekna. Bisa berbeda. Salah satu contoh dalam film eta bahwa Nabi Muhammad itu memukul Siti Aisyah. Dina hadis anu sanes. Siti Aisyah nyarioskeun bahwa Kanjeng Rasul teu acan kantos neunggel jalmi salianti nuju perang. Kanjeng Rasul teu acan kantos tunggal teungeul salianti nuju perang, pami nuju perang kantos da ka musuh makana diteungeul disabat ku pedang. Janten artinya apa? Artinya satu riwayatnya ditafsirkan dengan riwayat yang lain, dikorelasikan, bukan dipertentangkan. Nah, dalam video itu digambarkan bahwa Nabi sangat kejam. Malahan dalam video itu ada cerita bahwa salah satu sahabat hoyong nikah, ingin menikah. Tetapi tidak mampu untuk memberikan mahar. Sampai Rasulullah SAW memerintahkan kepada sahabat tersebut untuk merampok. Manya Rasul kita ngerampok. Akhirnya sahabat tersebut merampok dalam cerita. Jadi kesimpulanana di akun-akun tersebut adalah akun-akun propaganda, pembusukan terhadap Nabi Muhammad. Urang mah sebagai seorang mukmin dan muslim moal kapangaruhan tentu saja, ahli pengawasan tidak akan terpengaruh. Jangankan oleh 1, 2, 3 film, walaupun 1000 film anu ngagogoreng Nabi Muhammad, makin banyak film yang membusuk-busukan menghina Nabi Muhammad, justru rasa cinta kita terhadap Nabi Muhammad makin besar. Urang mah, tetapi yang dikhawatirkan itu orang awam. Bukan ibu-ibu pengajian seperti ini, tapi orang awam yang menonton, kan bahaya. Oh geuning Nabi Muhammad teh kieu. Ah geuning jahat. Misieunnya cenah gitu. Anu digambarkeun bahwa Islam teh tukang kekerasan. Digambarkan Islam itu teroris, agama yang tidak toleran dan sebagainya. Ternyata benar. Karena apa? Ada hadis tentang kekerasan, ada ayat tentang kekerasan, ternyata benar. Itu yang dikhawatirkan. Nah, sehingga salah satu caranya kita melaporkan akun-akun itu. Yang pertama. Yang kedua, kita sebagai orang mukmin, muslim justru harus memperbanyak akun-akun versi urang. Matakna ayeuna mah seueur para YouTuber teh ajengan nuju ngaraos, aya namanya. Nuju ngaos, live streaming, itu maksud dan tujuan nama. Masalah aya penghasilan meureun, eta mah bonus. Da sagarupi oge aya bonusna, tapi sanes tujuan. Naon margina? Bonus itu tidak sebesar pengorbanan yang dikeluarkan. Capek lamun urang mengudag bonus. Sehingga supados
kurang barokah nyaniana supados nyieunkeun dakwah we daripada nonton teu para lugu minimal atuh daripada tina gambar joget teh kaselang aya si kakak muncul minimal kitu aya si kakak muncul live streaming minimal. Jadi maksud tujuannya mah itu kita memperbanyak akun untuk mengcounter hal-hal yang justru menyerang agama Islam. Makanya abdi mah secara pribadi tidak sependapat. Jika ada orang yang masuk agama Islam, mualaf, anjeunna non muslim asalnya, kemudian masuk ke dalam Islam, sudah masuk ke dalam agama Islam, ku urang teh ditangkap. Artinya ditangkap teh urang teh di pasihan panggung speaker. Kan anjeunna itu mualaf, dia itu mualaf. Dia itu masuk ke dalam agama Islam na oge, jeung urang teh kolot kene urang, lila kene urang, ilmuna bisa kene urang. Al-Qur'an ge lancar kene urang karena dia mah mualaf, urang mah tos lancar. Tapi kurang di pasihan panggung disebut ustaz dan sebagainya. Saya kurang sependapat. Karena apa? Karena tatkala dia diberikan mic, bari ilmunya tidak punya, apa yang dia bicarakan? Pasti ngagogoreng bekas agamana, ngagogoreng mantan. Lamun ece irak sareng caroge, teras nikah deui tong ngawon-ngawon mantan, tong ngawon-ngawon patilasan. Lupakan masa lalu, masa depan anu kedah ku urang dilaksanakeun. Apa sebabnya? Jika mengumbar masa lalu yang ada adalah sakit hati. Kadang mun ku mantan, tuh balik si eta mah. Aing di beja-beja. Tuh gitu. Karena kalau berumah tangga pasti apa? Apal sampai aib-aibna kan. Nah, upami tasbirah ketong diumbar, di warung diumbar, di mana diumbar. Apalagi setelah menikah deui tong dibeja-beja. Komo deui lamun pamegat anu poligami ulah dibanding-bandingkeun. Pemajikan kahiji mah rasana kieu. Pemajikan kadua kieu, katilu kieu. Wah, piomongeun teh. Piomongeun. Tong borong ngabanding-bandingkeun kitu, ngawon-ngawon mantan oge teu kengeng. Apa sebabnya? Sebab tatkala ada mualaf masuk ke dalam agama Islam, kemudian yang dia bicarakan adalah keburukan agama lalunya, masa lalunya. Maka secara otomatis ada orang mukmin yang kemudian murtad, asalnya Islam, lebet agama sanes murtad ya. Pada melana bakal kumaha? Bakal ngagogoreng Islam. Nah, tatkala agama orang digogoreng sanajan ku mantan, kumaha rasana? Nyeri hati, sakit hati, perih, ngagogoreng Al-Qur'an, menjelekan agama Islam, menistakan Nabi Muhammad, duika Al-Qur'an, wah digogoreng. Makanya saya kurang sependapat. Jika ada mu'alaf diberikan panggung. Tos we mu'alaf masih ngaos. Diwurukan malahan masuk diajar ikro. Pepatahan di Qur'an seperti ini. Tauhidnya seperti itu. Di lempeng jangan diberi apa? Panggung. Karena belum saatnya. Apalagi kalau diberi label ustad anu, mu'alaf anu, ustadah anu, mantan biarawati. Atau otomatis yang diceritakannya adalah keburukan masa lalunya. Karena masa lalu itu hanya jadi pengalaman saja. Jangan diumbar. Jika diumbar akan mengakibatkan sakit hati bagi pihak lain. Nah, disitulah adanya tenggang rasa. Jika seluruh bangsa Indonesia, seluruh orang-orang yang ada di muka bumi ini, di pelosok dunia, sudah mempunyai sifat tenggang rasa, apa yang terjadi? Kedamaian. Moal aya perselisihan, moal aya papasihan moalnya. Moal. Margi tos aya tenggang rasa. Jadi seperti itu. Nah, sehingga ti ayeuna mah tos lah jika ada acara ondang teh saha? Ondang teh orang yang berkompeten. Mun ngondang ajengan kudu ajengan jadi ulah ajenganan. Kalau ngondang ustad, undanglah ustad yang benar-benar bahwa dia itu ilmu agama tos mumpuni. Saluhureun ti sadayana mustami yang jelas di mana asal usulnya, jelas keluargana, jelas sekolah jeung masantrena, ilmuna puguh terukur, sanadna jelas. Kahiji. Nomor kedua, tadi akun, oh, anu abdi makakan urut. Ngan di mana tadi sunnah Nabi, sareng Nabi asli, Nabi pelipet Nabi asli bakal muncul. Gitu. Nah, jadi seperti itu
gitunya. Nah, yang kedua, undanglah pembicara, pemateri, kiai, mubalik yang bisa menenangkan hati. Entong dugi kieu samemeh ngaji, urang teh tenang, nah, balik ngaji jadi pinuh amok. Amok-amokan kudu durang duru, kudu murang maring. Pan aya kitu. Urang ka pangawasan teh hoyong tolabul ilmi, adem istighosahan, ngawitan ku hadrohan, terus hadrohan teras hadiahan, tenang, teh doa sasarengan. Aya deui anu justru sumping urang niat tolabul ilmi, langsung dipapatohan, duru, bakar, atuh urang teh jadi pinuh amok. Melihat orang itu jadi asa musuh kabeh, ningali ka jalan, ieu durukeun ieu. Ieu musuh ieu. Ieu tenggeleun ieu. Ini peranganeun ieu. Tah, tong diulang deui kitu mah, naon maragina? Itu bertolak belakang dengan misi dakwah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Makin tambah ilmu teh, makin tenang hati urang. Bukan makin merasa diri benar, batur salah. Ari merasa diri benar mah sae. Yang salah itu apa? Merasa orang lain buruk, merasa orang lain berada di bawah kita. Imam Ghazali, setiap bertemu orang selalu merasa Imam Ghazali itu paling bawah, paling handap. Pernah sareng budak, bagja eta budak, umurna masih kene ngora. Tangtu dosana ge saeutik kene, tibatan kuring geus kolot berarti dosana leuwih loba. Bertemu dengan orang tua, bagja si bapak eta. Meureun amalna leuwih loba sabab usianya lebih tua daripada saya. Saya mah masih muda dibandingkan dia, berarti amal saya masih sedikit. Jadi selalu gitu, selalu berhusnudzon terhadap orang lain. Merasa diri itu lebih hina daripada orang lain. Pernah tinggal nih anu bodoh, terojol santri, hoyong diajar bagja manehna santri. Santri mah dina salah oge dihampura. Diampuni. Seorang santri kalau salah itu diampuni. Karena apa? Dia sedang belajar. Berbeda dengan saya. Saya mah geus apal ilmuna, di kalau salah teh dosa. Gitu. Bertemu dengan orang yang lebih alim, hormati, bagja. Dia ilmunya lebih banyak, tentu saja amalnya pun lebih banyak, saya masih sedikit. Itu Imam Ghazali. Setiap bertemu orang selalu merasa diri itu levelnya di bawah orang yang dia temui. Nah, nya teu tiasa kitu ge akhir mirip urang teh. Teu nanaon ngarasa diri urang leres, tapi tong nyalahkeun batur, tong ngarasa batur teh leuwih sah ti urang. Begitu saja. Eta mah naon? Eta mah pendahuluan sekedap perkawis dunia online. Sebelum memulai pengajian jangan lupa like, share, subscribe Kakak Nurul.